Закәан шьаҭада акапан рацәаны аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара идырԥхьаӡалоит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1975 шықәса рзы ииз Быҭәба Нарсоу Мирон-иԥа. Иара даанкылан Приморское ақыҭан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан имаз абарсетка аҟны иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз 12 еилаҳәара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иааизакны иԥшааз арҩашьыга акапан 13 грамм ишеиҳаз. Зыӡбахә ҳәоу аилаҳәарақәа атәылаҩ Быҭәба маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу амессенџьер Telegram аҟны иоуз агеолокациа координатқәа рхархәарала иааихәаз роуп. Ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, Нарсоу Быҭәба иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аӡбарҭа ақәҵарала зыӡбахә ҳәоу дырбаандаҩуп.